Budget helicopter. Tweyanziza, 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 tweyanziza. DJ. Tuli n'omunene mu banene, tuli ni Baloteli omwitini ow'akabi. Tuli ku mukolo, Baloteli ava ku kikuba, Baloteli ava ku kikuba. Ndi olusigirazidi, tuli ku YY Media bakali kusubscribinga, tujje mu maiso n'okusubscribinga. Ndi n'omunene mu makina amasoga. Baloteli, Baloteli, Baloteli ajja kwogera ku niife. Mwagenda ku mukolo, bambi akikubye baikiriza. Emiti gigwire wansi baikiriza. Akikubye n'amaadhi galoba okutona. So Baloteli, sooka olamuseeku ku abali ku YY, bali kuba n'abawagira Baloteli abo. Okay, mwena mwena kwegamba abasoga ate n'abensi yona yona abali mu kukibeeta YY social media, mwebale ino okuba nga kwegamba muba kukibeeta YY social media. Buli awagira kibeeta music wabasoga na kibeeta makina g'abasoga, ekyo kiba kyakabi ate always. So Baloteli, nva kubona okini amakina okirina ku butebe, olina amakina agandi amasoga gotaamu ebirungo, wakola oti wakina ku butebe eriyo ni gano agawa kikere. Tukobereko ku amakina gano ag'ekikere gano gotuuma gano, ate kale gano wagatandiise eri gano oli kikere? Abe eyo bagyeta wingi juni, bagyeta wingi juni, buli ali gibona yena yena iwe ogibona nga wakikere, aye bagyeta wingi juni. Kwegamba esaawa dino kyebeeta amakina gano g'oli kubona, tulina okwikirikiza ku baana abali einuma. Kino tikyakulwanisa nti oli kulwanisa kusinga mwino, no. Eno association nga wonaabona Chameleone, Bebe Cool, ani okutambuza industry okujja mu ki, okujja mu maiso. Oleeta ekyakabi ekiyaka ekiwoomya. Buti nze mpega ati mba nina okuleeta trick buli saawa abaana babe nti balina okuba nga bajja mu maiso n'obuntungi n'ebintu bino. Nakoowa abantu bambuuza ebibuuzo bye ntasobola kwiramu. Nakanti nze Baloteli gali baawo ndi bibibuuza. Ng'okozesa amaani mangi. He uses a lot of energy. I've been getting questions from my viewers. That Balotelli uses a lot of energy. What does he use? Mbwa okozesa amaani mangi ino, watuma wakola ki? Mbwa okozesa biki? No, please. Okozesa biki? Guys, let me tell you this. Makola. Amazima gali nti. Gaba maadhi ezira kindi. Be vibe ebaidye obughoomi obw'amakina amasoga, emizimu emisoga ghe gisituka giti ah, buba bughoomi. Ndiramu emizimu egy'abasoga we ginira n'owulira nti buba bughoomi wano mu kiwato. Kwegamba skills dh'otoolayo weena odhiwulira nga odhifiiringa. Eh, aye tukiboineku emirundi mingi nga imwe abakini abakina inho, lwaki abakazi babeetanira inho okubaghasa? Ki? Okubye oti? Abakazi babenda inho imwe abakina inho. Ki? Okay, kisinziira oyenda ki wano muna. Amakina gano gokina ku mikolo gembona. Mu numba to disappointing abantu. Of course, tisobola ku disappointinga kubanga Yeah man, tujja kuswika wano Abaluteri yinza kumufuikiza wakasera ndikola emirimu gy'abakama bange e Baluteri jasi mwenda bwende nti n'omukuba embi abasoga n'omukuba kuba kini abasoga abaidi kye bakola talambala. Baluteri buli lunaku ali kuyiya. Baluteri yatandika n'amakina ag'obutebe era buti wantu wawona bagakuba buli muntu aidinga okukina amakina ne baikiriza butebe. Buli kintu Baluteri kyalese buti yalese gawa kikera akola ati okola otya? Edo dibambi mumbi ogirumbirayo aba mu kamera muyinza kubanga saawa eno ngeri bwelina obuwoomi. Tukubemu okugoyenda. Okubye oti goyenda. Banagoyenda tuwona oba onsinga, tuwona oba onsinga kale. Aha. Buli ali ku Wayward Media kati ndikwenda wetegereze. Goyenda. Ziri. Zi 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 zi. Bande takyakabanda Baluteri. Akube. Yeah man, say nani na things mbamaze.